Fifty Languages Fifty Fünfzig In the swimming pool Im Schwimmbad It is hot today. Heute ist es heiß. Shall we go to the swimming pool? Gehen wir ins Schwimmbad? Do you feel like swimming? Hast du Lust schwimmen zu gehen? Do you have a towel? Hast du ein Handtuch? Do you have swimming trunks? Hast du eine Badehose? Do you have a bathing suit? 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 Kannst du ins Wasser springen? Where is the shower? Do you have a bathing suit? Do you have a bathing suit? Do you have a bathing suit? Where is the changing room? Is the water deep? Is the water deep? Is the water deep? Is the water clean? Is the water warm? Is the water warm? Is the water warm? I am freezing. Ich friere. Ich friere. The water is too cold. Das Wasser ist zu kalt. Das Wasser ist zu kalt. I am getting out of the water now. Ich gehe jetzt aus dem Wasser. Ich gehe jetzt aus dem Wasser. Ich gehe jetzt aus dem Wasser.